Bon, mo pe explik zot kouma zot tir bann screenshot de ninport ki travay ki ou pe fer lor lekran. Li extra inportan ou konn sa step la, parski ou pou bizin fer screenshot ou bann program, zot kod, zot bann output, e paste zot dan zot dokiman ki Cambridge pou done, ki nou apel evidence document, kot zot pou montre zot kod e zot bann output ki zot gagne kan zot run zot program. Alor, zot bizin kapav tir bann screenshot ninport ki moman e al save li dan sa file ki li pou donn zot la. Alor, bi isi, se montre zot kouma nou fer bann screenshot. Mo pou montre zot trwa metod, ou bizin konn touletrwa, parski pa neseserman sa PC ki ou pe al servi pou lexame la, ou kapav servi touletrwa metod. At least enn ladan pou marse. Alor, premie metod ki pli fasil, se si zot ena Windows 10, zot bizin pez bouton Windows, Shift ek S anmemtan lor zot keyboard, lerla li pou permet zot tir enn screenshot de ninport ki zafer zot anvi lor zot lekran. Mo pran enn lexanp. Savedir mo pran mo ledwa la, mo pe pez lor bouton Windows, Shift, S, la inn aktive. Zot pou trouve kan sa proses la aktive, kan zot pez bouton Windows, Shift, S, zot lekran pou vinn koumsa. La zot pou trouve ena plizier opsion pou zot kapav tir zot screenshot. Swa zot tir enn rectangular screenshot, swa zot kapav fer freeform, zot selekte ek zot lame ninport ki form screenshot zot anvi. Apre, ena ankor bann lezot opsion. Zot, normalman, zot pou servi rectangular screenshot la. Alor, by default, li lor la, ou pena pou tous nanye. Alor, meton mo anvi tir enn screenshot sa sis icon isi la. Alor, seki mo fer, zot pou trouve ki zot pointer inn fini sanze, hein, inn fini vinn kouma enn plis. Alor, si mo klike, mo pa large, mo drag li. Mo drag li ziska sa parti ki mo anvi screenshot la. Alor, si mo anvi screenshot zis sa sis icon la, kan mo fini drag, mo larg li. Kouma mo fini larg li, li'nn fer enn screenshot la. Mintnan, ou bizin kone kot sa li gard screenshot la. Li sinp, si zot vinn tou adrwat la, isi la, la, zot pou trouve ena bann notification. Klik lor notification la. Zot klik lor la. Kan zot klik lor la, zot pou trouve li'nn tir zot screenshot, li'nn gard li la. Alor, la ki zot fer, zot klik lor sa screenshot ki zot fek fer la. Klik lor li, li pou ouver li. Alor, la li pou montre sa screenshot ki inn fek tire la. Mintnan, zot pou bizin save zot screenshot kelkepar avan met li dan dokiman la. Alor, meton mo pou kre enn folder lor mo desktop la. Mo right click, mo fer enn folder. Mo pou save bann screenshots ladan. Alor, mo pou save bann screenshots ladan. Alor, la, mo fek tir sa screenshot la, mo anvi al save li dan sa folder screenshot la. Alor, seki mo fer, de fason mo fer li isi la. Zot pez Control S. Kan zot pez Control S, savedir bouton Control ek S lor zot keyboard, li pou permet zot save sa screenshot la. Alor, mo close li, mo refer li la, zot ena sa. Zot pez Control S lor keyboard, li pou permet zot save sa screenshot la. La, mo pe save mo screenshot lor desktop dan sa folder la. Mo bizin rod li. Alor, mo klik lor desktop. La, mo al rod mo folder ki apel screenshots. Mo rod folder la. Ah, get folder la, li la. Savedir mo dan desktop, screenshot. Sa folder isi la, la, get li la. Mo double click ladan. Lerla, mo donn mo screenshot enn nom. Par exanp, mo va donn question 1. Lerla, mo klik save. Li pou fini save mo screenshot. Kouma mo klik save, li'nn fini save li la. La, mo kapav close sa program la, ki ti kre sa screenshot la, ki osi apel Snip and Sketch, mo close li. Lerla, si zot al dan zot folder screenshot, zot pou trouv sa screenshot zot ti pran la, get li la. Alor, zot kapav ouver li, double click, ala zot gagn zot screenshot. Lerla, si zot pe anvi kopie sa screenshot la dan Word, zot zis ena pou right click, zot selekte copy, oubien tou sinpleman klik lor li, ou pez Ctrl C, li pou kopie li. Lerla ou al dan Word document, par exanp, mo ouver enn Word document la, hein. Sa zot deza kone kouma ouver enn Word document. Mo vinn dan mo Word document, ki mo fer, mo fini kopie mo screenshot la. La mo paste li. Alor, parey kouma zot paste enn zafer, swa zot right click, zot paste, zot trouv li la. Swa zot pez Ctrl V, Ctrl V lor zot keyboard, li pou paste li la. Alor, mo pez Enter, mo pez Ctrl V lor keyboard, li pou paste li la. La ou kapav save ou file, whatever. Alor, mo close li, mo pa pe save nanye la, hein. Alor, mo close sa folder la osi. Alor, sa se premie fason zot tir bann screenshot. Mo zis fer enn summary. Ou bizin pez bouton Windows Shift S, li pou aktiv sa proses tir screenshot la. La ou selekte ou screenshot. Lerla ou vinn lor icon la, notification, ou klik lor li, ou pou gagn ou screenshot. Ou klik lor screenshot la, ou pez Ctrl S pou save li dan folder kot mo anvi la. Mintnan, ena enn deziem fason zot tir screenshot. Zot osi kapav pez bouton Windows ek print screen lor zot keyboard. Pran enn lexanp la, hein. Mo pez bouton Windows ek print screen lor mo keyboard. Zot pou trouve, ti ariv enn zafer la, li ti highlight mo lekran. Mo fini pran enn screenshot mo lekran la. Me kan zot pez bouton Windows ek print screen button anmemtan lor zot keyboard, kot sa li al save screenshot la, li al save li dan enn folder ki apel screenshot dan Pictures dan zot computer. Alor, ki zot fer? Kan zot fini fer zot print screen, zot fini pez bouton Windows ek print screen anmemtan, zot vinn isi la. Zot klik Start. Lerla, zot selekte Pictures. Get Pictures la. Selekte Pictures. Kan zot fini selekte Pictures, zot pou gagn sa window la, ki apel Pictures. Lerla ladan zot pou trouve ena enn folder ki apel Screenshots. Pa mwa ki'nn kre sa, hein, li mem li'nn kre sa. Kan zot rant ladan, zot pou gagn tou zot bann screenshot ki zot tire. Alor, la mo'nn fek tir enn screenshot, mo ouver li. Me problem isi, se kouma zot trouve, li tir enn screenshot de antie window la. Alor la, si zot pe anvi selekte zis enn bout ladan, zot pou bizin fer enn additional work. Ok? Zot pou bizin crop li. Alor sa, mo pou explik zot apre kouma crop li. Me touzour nou gagn lide kouma li marse la. Alor, lefe ki mo lor la, mo montre zot kouma nou crop li. Zot pou trouve ki ena enn icon isi la. Crop. Sa, crop. Zot klik lor li. Kan zot klik lor li, li pou permet zot selekte ki parti foto la zot anvi crop. Crop vedir tir sa bout zis ki zot anvi la, hein. Meton mo anvi zis sa dernie sis icon la. Mo anvi zis sa dernie la. Sela, mo drag li. Zis sa parti ki mo bizin la. Sela, mo fini tir enn screenshot de sa parti la. Lerla mo klik Save a Copy. Mo klik Save a Copy. Ayla, inn fini save a copy. Mo kapav close sa. Zot pou trouve, gete, inn fini fer enn lot screenshot de sa parti ki zot ti bizin la, dan sa screenshot zot ti tire oparavan. Zot kapav ouver li, cheke, hein, ayla. Alor, sa se deziem fason zot tir enn screenshot. Mo refer enn summary. Kouma nou prosede sa la? Ou pez bouton Windows ek print screen, li pou tir enn foto, li pou met li dan folder Screenshot dan Pictures. Ou vinn isi, ou rant dan Pictures, lerla ou rant dan Screenshot, ou pou gagn bann screenshot, ou ouver li, ou crop seki ou anvi, ou pou gagn nouvo screenshot, ou servi li. Lerla parey, ou right click, ou copy, ou al paste kot ou anvi. Alor, sa se deziem fason. Mintnan, ena enn lot fason ankor zot kapav tir bann screenshot. Zot vinn lor Start, ena enn program ki apel Snipping Tool. Nou tap li la. Enn program ki apel Snipping Tool, ki permet zot kre bann screenshot. Alor, si mo tap Snipping, li fini donn mwa program la so nom, Snipping Tool. Mo klik lor li. Ok, mo klik lor li. Zot pou trouve ki inn ouver program la, la. Sa se program la, la, Snipping Tool. Mo zis drag program la enn tipe dan drwat. Meton mo pou tir enn screenshot de sa kat icon isi la, la. Kouma mo fer sa? Zot selekte New. Kouma zot selekte New, zot pou trouve zot desktop sanze. E zot pou trouve zot icon mouse inn sanze. Mo anvi tir enn screenshot sa bout la. Ayla, mo selekte, mo drag. Lerla mo large. Kouma mo fini large, li pou tir enn screenshot. Lerla parey kouma taler la, zot fer swa File, Save, swa zot pez Control S lor zot keyboard, zot pez Control S. Lerla zot gete kot zot anvi save li. Mo anvi save li lor desktop, mo al lor desktop. Mo ti ena enn folder screenshot taler la, mo rod li. Mo vinn lor desktop, rod folder screenshot, ayla. Meton, mo pou apel sa question 2, sa nouvo screenshot la, mo save li. Sa inn fini save, mo kapav close sa. Lerla zot al rod li, mo vinn dan folder screenshot. Zot pou trouve, ayla. Sa se file screenshot ki mo'nn fek tire la, question 2. Zot kapav double click, ouver li. Ayla. Ayla, vous êtes. Sa se trwa fason ki nou tir bann screenshot.